Phaidi, chwng tini option hedging teisa khailai phiyonai. Option hedging khai phano chwng thangnai video o 2024 ni July jora khaikha, hwnkhe July ni pore August, September, October, October jora khainai, November, December khaikha, ang pore just January, February teisa khai phano friend ang video teisa khaio tonglainai tei agini video rogo jang upload khaimani. Hai hwnkhe chwng tabuk teisa option hedging khailai phiyonai. Option hedging chwng last time khaikha July, July to loss wngkha. July to loss mane abo loss no ma hwnai abo, abo tei profit wngya. Joto mano no profit na tei kok ya. Tabuk July khaikhe no August, July hwnkhe tabuk August o phainai. 1st August choose khaikha, 1st August, 1st August choose khainai. Oro support resistance khe khe yang nimo kwrwi uansukna di. Omo kwrwi hinwi uansukna di. Hwnkhe tabuk oro support khe, oro chwng support nakha, resistance khe oro nakha, oro phano mano resistance, oro phano mano. To nailaigena delta rok boro tong. Main khe delta rok observe khaidi, delta 20 ni niche ta nadi. Option hedging kha kaisa je jora job khai tongnai ba business kotor kotor khai tongnai, ekdom life bai busy borok stock trading rok khaina jora maya bongni bagwi se. Borok bagwi hwnkhe ekdom best, omo just kunu aswk chart rok nai nangya haino. Mano salnwi saltham salbrwi baino profit manwi jato 2%, 3%. Tei hwnkhe capital kokni kok omo no 100% capital use khai nangya. Tabuk nini ro 50 lakh tong hwnkhe nwng 30 lakh bai khaidi. Tei 30 lakh bai pura invest khaidi mano. O option hedging o hwnkhe je manwi tongmani kokni kok 20% phano yearly mankha, 20% hwnkhe nwng 10% yearly mama hai ta tangwi 10% phano mankha, tangwi belai kheno kotor kok hwnai hwnkha khe economy jeswk develop wngo, amsano bank ni interest rate komio, nangkha khe bank no se chwng rang ma rwo ulo. Chini rang bank o tongna bagwi se chwng bank no rang ma rwo, tei khe tax tani paio. Jeswk economy develop countries rogo joto mote hwnmano. Je jaga jeswk economic country je develop country rogo nwng nai phano nai naidi, bank o saving interest zero, fixed deposit bo borok kwrwi ekdom nil hai se wng thango, hwnkhe aboni borok stock o ma habo, ayang baire borok hwnkhe stock o habo khe trading hai khe option hedging mote khailai borok, crypto rok phano khailai invest, aboni borok ma khaio ta tei khe invest rok hai khe kubuni business rok ma khaio, karon Indian economy bo tabuk develop wng tongo, bank interest rate kokni kok o swkango se SBI o 2%, 2.5% hai phai paikha, ang bagwi je Indian economy actually grow wng tongo, trillion 4, tabuk to 4 trillion ma rwjak naikhe 5 trillion, 6, 7, 8, 10 soi khe se bank interest rate komoi thanai, aphuru khe chwng jeswk phano stock market dependent mangnai. Omo jeswk phano chwng masa mo no finance world ni san thang khe kaisa ABCD chwng swnglaima hai chwng thanai ulo. Omo necessary chwng painai. School rogo tongna nango subject hai phano school rogo riya tang phainai school education rogo. Hwnkhe chwng omtwi hai khe niji niji no ma swnglainai mo, hakhe no chwng chini economy no develop ma khainai, chini finance rok no rang rok no chwng hakhe no better ma khainai. Jeswk no kaisa kaisa swrwnglainai. Karon rang no muthwi tong khe rang phaiya. Hwnkhe bank ni interest rate rok to tabuk to thik no hai phano ulo rogo khe bank interest rate to tong glak, chini rang no bank o tongna bagwi chwng bank tabuk to haino se bank rang se tlang tongkha, tam tam jani scheme rok akorok daily activate khainai koi. Ang bagwi chwng tabuk stock market swrwng nango jeswk phano, stock market swrwngya khe chini rang no chwng ulo jeswk phano inflation bai beat khai tongmaya. Koni kok o option hedging swrwngma bai se chwng mutual fund ni bo return man tongnai. Mutual fund bo rwnai, kintu mutual fund sob somoi no rwnai atwi koi mutual fund agi rogo, mane bull run phaina swkang, corona ni swkang rok jotono yearly 7%, 6% rok mansa rwo, 6%, 5%, 6%. O swkango se stock wngkha bull run phainai interest rate wngkha bo mutual fund o kwbang rwo ma hai. Tabuk chwng phaidi khailainai. Video kisa lok thang kwrwngya, video lokna nango. Video kolok rokno nai nango. Tabuk chwng option simulator thangwi chwng option hedging khlainai. Jora tei waste khailaiwi. 1st August choose khaikha, last o chwng July mani khaikha, ta 1st August khainai, 1st August, 1st August, oro 1st August o, August 2024 se, chwng 2024 ni se khai tongo, 24, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 4 days pore khaikha, hwnkhe 13, 0 rogo chwng entry ranai, hwnkhe expiry te always chwng 1 month jora mananai expiry. Omo rwna rwdi. Tei tabuk phaidi range nailai sinai. Bwswk choli tong, choli tongya. Range nailai gana. Range nailai gana. Range oro bwswk choli tong. 24,000, 25,000 choli tong. 25,000, 24,000. O 1,000 difference rogo tonwi mankhe sobse best. Omo kaisa muitu narwkdi. 24,000, 24,000 bwswk tong, 24,000, 24,000, 24,000, 24,000 o delta 4339 tongo. 24,081, 24,081, 24,000, hwnkhe 0.39 delta nasinai. 0.39 delta nakha khe, 0.39 yang bo delta no choose khainai, 0.39. Oro bwswk wngkha, 271, hwnkhe delta 0.39, common ni nearest no nanai. 271, 0.39, 271, 0.39, 0.39, 271 le, hwnkhe oro nadi. Omo nai phano omo nadi. Omo tei kaisa 0.39 bai gana. Nadi. Hwnkhe tabuk chwng 271 LTP tei 256 mani no 257 bai round 3 rok khe paidi, omoni chwng difference nailainai. Difference bwswk phai. Hwnkhe tabuk chwng difference nailainai. 271 plus 255 equal to 526 into omoni 40% khainai. LTP kainwi no plus khai 40% karnai, hwnkhe bwswk phaikha. 210, 211 romdi, 211 romdi, 211 romdi, 211 oro difference phaikhe chwng position change khainai. Kintu position change khaina swkang profit phaikhe to chwng exit khai painai, karon chini target o 2 3%. Yang oro nai tongdi. Omono 30 minute o khaina so, but thangna bagwi 30 minute sobse best. Difference pho phaina di oro naigana. Difference jiske phano 211 phaina omo difference 211. Hwnkhe chwng position change khainai. 1% phaikha. 1.2, 0.2, 1.27, 0.98, 1.35, 1.6 phaikha. Exit khaimang kha 1.6 rogo no. Ei, phaikha. Profit wngkha. Kharis mankha, profit wngkha. August month profit wngkha. Tabuk August paikha, August hwnkhe September o thano. September o chwng nainai oro, oro chwng tongnai plot khainai. Oro tongnai khe tongmano, tei kisa sok saka twlangano, oro. Aswk oro 24,300, hwnkhe 24,300, 1,000 difference khe tongnai ta, omono 1,000 difference khe. Nao naigana omo bai simi yakho, delta bo naigana. 1, 2, 3, 4, 5. 4 days pore rogo chwng entry nanai ta. Abo dibor ni sob somoi no 13, ekta rogo. Hwnkhe expect always 1 month ni. September hapkha. Hwnkhe September pura 1 month ni last je expiry abo nanai chwng. A expiry khe chwng option hedging khainai. Hwnkhe tabuk mo bwswk wngkha 25,300, 25,300 bwswk, 25,300, 25,300 and 25,300 o 0.31 delta, kaham no delta, 0.31, 0.20 ni above, 20 ni above rogo. 25,300, 25,300 nama sao, 25,300, 25,300, oro khe bwswk tong, 24,300 o, 24,300 o bwswk tong, 24,300, 24, oh, oro khe 0.24 si, 0.31 nama sao. 0.3 hwnkhe sobo best. 25,300, 25,300. Oro naisana sell 0.31, 146. 0.31, 146 hwnkhe mane call bai put sell sell mananai ta always. Hwnkhe 0.31 phaikha, 0.31, oro bwswk phaikha, 146, 0.31, delta 0.31 ta, 146, 0.31, oro 0.31, delta same same khe nai sinai, delta same same nai sinai. Tabuk LTV plus khlaigana. 180, 180 romnai ta, 179 no, 146 no khe 147 romnai. Plus khaikhe into 0.4, 40% difference phaimani 130, mane no 131. 131 difference phaikhe chwng position change khainai amo. Oro 131 difference phaikhe 131 buchina hwdi. Hwnkhe 6 September o chwng naisinai, naisinai. Kotor play sinai. Profit phaina pala. 1.7 phaikha. Kharisma khaimani tei oro no 1.68 phai tongkha, better bwle onek. 1.7 phaikha, 1.8 phaikha, 2 phai tok, 2 phaikha, kharka ko, 2.68 phaikha, profit chwng phiyokha, kharka. Hwnkhe August profit, September profit, September hwnkhe October, to October khe khalai sinai. October chwng oro nanai kaisa, yang omo kwrwi muitu narwkdi. Omo kwrwi hinwi nwng just ma uansuknai. Paikha, hwnkhe tabuk bwswk difference tong, 24,700 o phai tong. Omo to resistance hai khe wngkha ta kaisa, oro resistance, resistance hai khe oro phano tongmano, oro phano. Yang oro resistance tongo, oro hai khe kakha, kakha. Oro tei oro phano tongmano, 24,800. 25,800 o phai nangnai. 25,800 rok khe best nangjago tabuk, 900 phano tongdi, bai nairwkgwi bahai tabuk. Always 1000 different tongdi. Hwnkhe tabuk October o, October hwnkhe to October no twlang mano. One, two, three, four. One, two, three, four hwnkhe Tuesday o chwng enter nangmo. Tuesday. Tuesday nang nangya, Monday ni entry nangma chao. Hwnkhe tabuk 13, dibor ni ekta market average wngo, hwnkhe chwng aphuru entry nanai. Tabuk khailaigwna. 25,900 bwswk tongnai gwnang, 25,900. 25,900 o swngya bwle delta kom kom belai. Oh, ang yang expire sinai ko. 31st October, always 1 month expiry. October month bwla, hwnkhe expiry naka. Hwnkhe 25,900 o thangnai gana, 25,900 aswk tong delta. 15 rok se 20 ni tola man. 3.24. Oro bwswk tong 24,800, oro bwswk tong 24,700. 24,700 thangnai gana delta bwswk tong, 24,700 delta, ego kaham khe delta. 24,600, 24,700 hwnkhe 600 nai mano. 600 ni delta no sinai. 3.33. Reasonable. 0.33, 0.33, price bwswk 212, 0.33, 212, 0.33, 212, 0.33, 212, 33, 212. Omo nadi 212 bai omo aswk difference wngya, 10 of difference. 0.33 nadi hwnkhe. To aswk ta nadi yang price ismina try khaita. Phari mannai, mannai nai lagina bahai. Delta same same nokha. Hwnkhe tabuk 213 plus 177 equal to bwswk 390 into 0.4, 40%. 156 difference phaikhe, oro 156 difference phaikhe chwng position change khainai. Ophai nai lagina bahai. Black khlai sinai. 167, 67, 223 aswk different wngya kho. Difference sob somoi no 156 wngna nangnai. Difference 156 wngna nangnai. 3.57. 3.94. Position change khai kha. 1%. Ei, belai thangkha. 93, 266, 156 nangwi tongo. 156. Tabuk 94 minus 266 bwswk 172. Nangma khe thaichung bwswk nang 156 nang tong. Hwnkhe already position change khaina sinai. Position change khaisinai. Hakhe tabuk delta same o thangsinai. Delta 0.47. Delta 0.47 thangnai. Delta 0.47. C najakmo hwnkhe P nanai. Delta 0.47. Omo nangsinai. Delta 0.47 paikha. Tabuk alai phainai. 283. Omo tabuk teisa kwtal position o khailangkhe mono tabuk difference ma khai phainai bwswk phai. Puila add ma khaiganai. 283 plus 83 mane 84 wngdi. 284 plus, aro 284 plus 266 bwswk 550 no 40% khaidi. 220, 220 difference nangnai, 220 difference oro wngkha khe, oro 220 difference wngkha chwng position change khaimani jodi profit kaya hwnkhe 2% profit o kaya hwnkhe. 189, 400 kaya kho, 200, 200, 220 kaya kho, 185, 408, aswk kakha 20, Pule pule kisa hano na, koidin tongo de. Ayang bari tongo. 144, 362, 220 nang tongo. 220, 362 minus 145. Position change khai, mas ma khai lai nai. De delta 60 ma thani tao khe, delta 60, delta 60. P o se hwnkhe C o ma thanai, C o delta 60, delta 60 wngma naising. 376, 362, omo teisa ma khlai phainai. Difference bwswk 376 plus 362, 376 plus 362 into 0.4, kaisa 295, 295 difference phainangnai oro. O jaga 295 difference phaikha khe chwng position change khlai phainai. Difference kha naidi, 295, almost 300 no wngdi abo. 300 difference kaya. Kaya kho difference. Profit bwkhak phaitokha. Belai wngkha. 300 soi kha. 300 soka, 300 laikha. Mano profit se wngliya bwla. October o profit wngliya, October tei profit wngliya, October o market kaisa mane omtwi hai o sob somoi market sideways o se profit mano. Hwnkhe kisa se green o hablai man naigwna. Exit to aro thaising aro khai painai exit to. O difference kajak mote wngliya. Omo man loss thaka 0.7 rok hai thaka ta, 0.7%. Na teisa khaina lagina 17, 17 hwnkhe tong khwla time tei kisa profit karwi nalaigena. Bwswk delta 0.79, P 0.79 hwnkhe aro kwswk ba 0.7 aro tong khwna. 536, 536 mane 537 plus 508 into 0.4, bwswk 418. Oro 418 difference wngkha khe chwng position change khailai phinai, jodi profit kaya hwnkhe. 400 difference. Tamo wngya kho. Net slow tongna. Margin omo nai tongdi yang bwswk 3,54,000 invest khaijak oro. Aswk rang nangmano hai to chwng. Oro just back test se. Chwng khai tongma kaisa back test se. Belai kha, belai kha. Thaising mano exit nangma sakamo, actually man loss no. Just amo just nai nai se. Bahai ang nai. Omo actually loss no. 400, 800 kajak hanse. Jamo teng ya. Exit. Thaising no amo exit khainang. Kisa bai wngya hwnkhe. Omo paikha October month loss. Hwnkhe 0.7 loss wngkha, 0.7% October. November to previous video khaio tongo. To khlai phunuksinw November kaisa. Ang pore khe ang January bai February, March khain, February tei March khain. Oro chwng mo hakhe nakha. Omo chwng resistance rom nakha o jaga, yang kwrwi mwtai narwkdi, hwnkhe yang bo kwrwi mwtai narwkdi, hwnkhe chwng tabuk oro chwng nanai o jaga. Chikon se kwrwng kha ta. Omo nailaigana bahai. Omo hwnkhe tei kisa tamo sao 24,000 le, hwnkhe 24,000 adjust khaina bagwi 1,000 adjust khaina bagwi 25,000, 24,000, 25,000. Omo bo try khaina nailaigana 1, 2, 3, 4. Something. 1, 2, 3, 4, 5, 0. Next round o kaisa. Tabuk expiry November. 28 November. 8 November. November na, November phaikha. Hwnkhe 25,000, 24,000, 25,000, 25,000 bwswk tong, 25,000 to, 25,000 wngya. Bera delta kom. Delta oro khe thik 24,800 rok. 24,800. Ayo thik. 24,800. Delta 0.21. Tei khe delta kwbang nai de ma nai gra. Delta 0.359. 24,500. 24,600 mano se ang, ang boro tongya. 24,600 mano kwrwi, 500, 500 mano se ang. 500 nakha. Oro chikon thanglai. Kono yang, yang omo mote songna se, omo mote thangwi chukya. Omo parlai tei chukya. 23,900. 23,900, 23,900, 23,900 bwswk delta 0.33 mo thik tong. 0.33 nang kaisa, 0.25 hwnkhe 0.33, 168. Oro naising kaisa. Tabuk 169 plus 164 into 23 into 0.4, 133, 133 phaikha. 133 difference wngkha chwng position change khai phainai, joto 2% profit maya khe. Hari, nailaigana. Bwswk muitu narwk mano 133. Net kisa slow tong. 95 minus 223, first phaikha la. 133, 95 minus 223. 133 phai ko tei kisa bagwi. Oh, bari phai ko. 148. Profit wngkha oro. 1.76, 1.8, 2.17 phaikha, 2.27, 2.24. Nagri smakha. 2.4 phaikha, narakha profit. November profit. Tabuk January, thalasin direct. January khaijaya khuna. Oi, direct February thlan. February khaya kho hai. February month. February hwnkhe chwng omono O resistance draw khainai chwngno, oro khainai resistance karon omo yang kwrwi bai tongna di, ang omono plot khaisinai. Hwnkhe oro phano haikhe plot khaimano, oro phano, oro ang plot khainai. Kaino aphuru to oro se price choli tongnai hwnkhe omoni middle o mangnai ta. Oro jotono price choli tongnai ta hwnkhe bwswk wngkha 24,000, 24,224, hwnkhe 23 se phainai oro, hwnkhe 23,000. Teksa tola tongo. 24,000, 20,000 ei wngkha. 24,000 tabuk se tongnai gana. February 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4 days pore chwng mane entry khainai. 1st February. Hwnkhe da slow tongo, net slow tongo kisa. Back khaikha, khaikha aro tabuk 6 February choose khe phaikha. Diborni 1ta sosomoino market average wngkha, bai chwng aphuru entry no phiyoknai. Tongmari net slow tongna kisa watwini bagwi. Tabuk expiry 27 February, 27 February, full month ni expiry nakha. 24,000, 23,000, 23,000 se nai nai gana yang kana 23,000 bwswk delta choli tong. 20,000, 0.2. Belai sakana khe se 0.23 no 23,000. 23,000. 100 minus nai, 0.23 delta, 114. 0.23 delta bwswk yang, 0.23 delta aswk, 0.24 delta, 114. Oro naising 14, yang 14, 14 difference. Omo naising zero point, tei kaisa 0.23 gana bwla delta. 0.23 gana. Hwnkhe LTP teisa chwng nailai phino bwswk difference. 115 plus 100 equal to 2.4 into 0.4, aswk 86. Oro 86 difference phaikhe chwng position change khainai. 86 phaikhe. Percent. 1.26. 50, 100, bwswk 86, soyako. Sok kaham no 50, tei kisa salai. Tei kisa jemon sok kaham hwnka ta. Position change khai paina. 53, 1, 24. Soi kana hwnmano 86, 86 soi kana hwnmano. 125 minus 84, so 71, 86, tei khe thangnai. Soyako. Oro soi khe 127 minus 49. 78. Sorry, sorry, tei. 150, 44 mo khe soi khe. 86 pala khe. O profit mo sosomai chwng sell khai rwnai, exit khainai. Hwnkhe tabuk delta bwswk, delta 0.31, delta 0.31 P, hwnkhe C o delta 0.31 man painai, hwnkhe 0.31 mankha, okay. Hwnkhe tabuk difference ma karinai, LTP kainwi difference karinai, 150 plus 135 bwswk 0.4, 114 difference phaikhe chwng position se change khlai phano. 114. Omo 114 difference phaina. 114 phaiya kho, 114 phaiya kho. 100 kai tongo do, oro 100 kai tong gana bini no, abo phaiya kho. Kakha oro. 200 se kai thangkha, 200 atom se kai thangkha oro, 200. 2.2% loss wngkha ta. To position change khailaiya kho. Aswk thaya kola man. 0.48 P besi 0.48. 0.47. Price bwswk tong? 259. 259. Ayang omo kanai tongo delta, ang kok naisinai. 260 plus round 3 ram khe na ta sosomai no LTP no 527 into 0.4, 210 hwnkhe mane no 211 difference phaikhe chwng sell khlainai. Profit phaiya kho. Difference check khaisa mano 211. Mane 200 ni difference ma nangan. 375.45. 211. 245 khe ta. Mo last position try khainai se. Hwnkhe 0.64, 0.64 CE, 0.64. 382 plus 376 divided into 0.4. 303 difference phainani tabuk oro. 303 difference. 7% loss of thank you. Difference bwswk wngnai oro 303 phainani. 303 difference phainani, 303 kaya jini. Kaya kho. Expiry se phainai tongkha. Oro maya khe tei maliya mo. O position maliya khe tei maliya. Profit o kamano premium komui tongbla. 300 o, 300 phai tongkha. Wngkha. 2.57 loss wngkha oro. 1st February o market kaisa stable o tongnang bwla. February, March. March, hwnkhe March o chwng oro resistance, oro omtwi khaina se kok kwrwi emne tei joto oro naigwna. 22,000, mane 22,000 hwnma kamo. 20,000 by 22,000. March try khaina 1, 2, 3, 4. Market actually sideways tongna hwnkhe se profit wng. Hwnkhe tabuk naidi gana 23,000, 22,000. 27 March. 23,000, 22,000, 23,000, 22,000. 23,000 tong. Delta kaham no. 20,000 paikhe, 22,000 kaisa paisinai. 102, 0.27, 102, 2.7. 102, 0.27. 0.27 paikhe. Ono delta same khe phano delta no order khe delta same same 0.27, 0.27. Hwnkhe 125 plus 102, 0.4, 90 mane 91 difference phainangnai. 91 difference phaikheno position change khainai. 1% phaikha, 1.2 phaikha, 1.16 phaikha, 1.7 phaikha, 1.1% phaikha, 23, 1.17, 1.29, 1.33, 1.33 phaikha. Position khe change khaina se nangya kho. O profit phaisina. Thaisingo 95 rung se narwk paima kha, 1.8 narwk paima kha mo. Karon market unstable bla. 2% phaikhe khele. Bo 2% phaikhe, 2% phaikhe hwnkhe tabuk 12 March position trade nokha saltham se, 1, 2, 3, 4, char din baino 2% phaikhe. Exit, exit plus hwnkhe chwng kaisa man simi se loss thangkha. Paikha omono no option hedging khaidi, emnite 2024 ni chwng jotono manni bisingo kainwi man loss thangkha, 11 minus kainwi man loss thangkha, 11 man April o khaya, April hwnkhe budget rokni session bagwi market belai volatile wng. Hwnkhe 9 session lab, 9 session into 2% khe romdi, 18%, 18% hwnkhe loss hwnkhe chwng kainwi kainwi jaga 4% khaikha. Abo wngkha 14%. Mane overall 50% tor kha ta. 15%, 15% sab profit ba. Bank to jibono riya nono 15%. 15% ma yearly 15%. Mo rang kwbang rok bai se best ta, rang kom rok bai khe to kisa kosto ta. Rang kwbang jemon 50 lakh rok je jara gwnang rok bai khe omo option hedging sobse best. Kom effort bai no 15% mani paikha borok ba 30 lakh rok tei khainai rok 30 lakh, 30 lakh o 15% mankha bwswk. Eko 4 lakh mankha borok, 4 lakh 50,000, 4 lakh 50,000 bank jono interest nai hai da, FD phano se riya. Hwnkhe mutual fund to long term se, hwnkhe tabuk short term o ko 1.15 man paikha, 1.5% 5% niji narwgwi choli di, 10% teisa twi khai phiyok di, emo tei hai ta. Hwnkhe tabuk stock market kisa salai sino trading bai khlainai. Oro no session pailai sino trading bai khainai. Trading khainai khe jesphano kaisa strategy nadi, a strategy no nwng follow khai di. Tei market sob somoi no 5 minute o nadi. Analyze bo, analyze khe 30 minute tei 5 minute o naidi, 30 minute tei 5 minute. Tei kokni kok kwbangma strategy tongo. Kwbangma strategy no kon din kwbangma strategy use ta khai di, kaisa strategy no use khai di. Tei market ni entry amo basic simi sanai. Tei omo 5 ni start wngkha. Omo ang New York o se khaijak, India o khairwgana. Tei India o khairwgana mo. Indian time, Indian time zone o ma khainai. Ang mo forex naina bagwi se hai. Forex naina bagwi hati khlaijak. India bank thasla Dhaka, Bangkok, Jakarta. India biyang Kolkata. Kolkata time zone nakha. Entry sob somoi no stock market o nana hwnkhe 9:30 ni simi 10 o'clock bising nadi. 9:30 ni swkang ta nadi, karon belai volatile market wngo. 9:30 ni simi entry time ta, exit hwnkhe 11ta jora. 11ta theke, thik thik 11ta ba 1:15 rogo hwnkhe exit time. To strategy, strategy kono ko generation use khai tongmano. Ang mo khe samani entry tei exit time, entry sob somoi no 9:30 ni theke exit hwnkhe 11 o'clock. Entry hwnkhe 9:30 theke 10 o'clock bising nadi, exit hwnkhe 11 o'clock. 11 o'clock, 11 o'clock ayang tei saka ta thani. Stop loss tei choli di. Stop loss 10% khai khe abono divide khai di 10 bai. Je tawni budget no, taw nwng budget koni kok 2 lakh twi khainai. 2 lakh no se nwng stop loss set khainai khe ta hwnkhe omoni 10% rom di. 0.1 ta, 20,000, 20,000 teisa 10 bai divide khaidi. 10 ta trade o nini only 2000 se thanai, 2000 on batai thaya. Hingke mani no per trade o 2000 thanai, total 10 ta trade o loss thang khe 20,000 thanai, kintu stock market kono atiya je joto loss thang, profit rw nono. Nwng coin bai phano switch kha khai, coin phano switch kha khai thwngdi, mane trade khaidi, nwng profit tornai tornai. Jodi nwng stop loss strictly maintain khaiya khe, stop loss hwnba khe khainai hwnkhe tabuk nwng kaisa share ni price 100, 1000 romkha. Nini stop loss to kaisa trade o 2000 hwnkhe nwng 1000 price bole hwnkhe 1000 no, 1000 nwng paina hwnkhe nwng abo tabuk 1000 khe nini stop loss 2000, 2000 divided by 1000, bo se kainwi share ma painai nwng. Hwnkhe stop loss je jaga one, abo 2000 kwlaio, mane 1000 ni price o nwng je jaga difference tongnai, aro rwgwi paidi ta. Haikhe nwng 1000 koni kok 1000 choli tongkha price, 1000 no nwng stop loss je kaisa tono value jeske phano a 1000 theke a 1001 mote rogo nwng haikhe ang phunukmani tabuk haikhe sai bujiya. Mo paikha, omo ya Reliance thangmani. Reliance. Reliance thangnai, Reliance thangwi nai. Tabuk koni kok chwng entry nai o jaga. Mo khe VWAP se do, o VWAP important mo VWAP Screen omo nani khaidi, BF saka tongkhe saka nadi, BF tola tongkhe tola nadi, hinkhe tabuk 9:30, mo 9:30 bole chwng market naitokha. Market naitokha hinkhe BF ni saka thang tongkha mo. Tabuk stop loss oro haikhe tonwi, stop loss chwng oro ma tonwi o jaga. Ang oro trade naisingwi tongkha, yang BF saka kai tongo oro, hinkhe oro trade nanai koro, trade khe oro sasa manai. Hinkhe BF saka kai tongo, hinkhe sob somoi no omtwi wick o ang target price tono. Hinkhe BF saka kai tongo, hinkhe ang stop loss oro se tonai. Hinkhe tabuk bwswk man. Omo 5 minute o, 5 minute o. Omo thik convert khaimano, 5 minute o khaikha. Hinkhe tabuk phone kok aphuru price choli tongkha. Ang entry oro nana try khaikha, ekbar ni haikhe yang kai tongkha oro. Redmi kaisa sa kai tongkha, hinkhe bwswk 1387. Ani stop loss kha 2000. 1387.30 choli tongo. 1387.30. Intraday khe to 5x mano. Hinkhe 1387 divided by 2000. Ase 0.69, chwng kaisa ma painai 0.69 mano. Kaisa share ma painai, hingke kaisa painai, chwng target bo choma tongnai, oro tongkha ta, hingke profit mankha, kaisa mankha, risk reward 0.62 mankha ta. Omo phiya intraday o khe alka, intraday khaina hingke, aro khe 5x margin mano. Abo omo bwswk price thanai aphuru, 1387, 1387 divided by 5 bwswk wngnai 2774. Per trade ani 2000 khe 277 ble satta share ma painai jodi no stop loss wng. Ang mane strictly maintain khainai khe stop loss. Stop loss oro tong paio. Oro phano tong khe oro, oro. Oro tei kaisa stop loss, stop loss o tongkha. Bwswk difference oro, difference bwswk khai oro. 1.5, 1.5 khaio. 2000 divided by 1.5 bwswk 1333. 1333 share paimano, oro o jaga 1000 painai ang. 1000 painai. 1000, oro 1000 share paikha hingke tabuk oro bwswk mankha 2.75. Stop loss to 2.75 into 1000 share paikha ang aphuru. Bwswk mankha mo 2750. 2000 ni stop loss risk nawai 2750 mankha tabuk. Omono 1.83 ko mankha ta hingke. Tabuk next trade khe phunuknai, next trade tabuk kono kok. Hakhe 14 o chwng khlainai, 14 o. 14 o sideways, sideways wng tongo. Hwnkhe omtwi hai o khe yang yang resistance kai tongo hinwi ang oro naphikha chikon sa o teisa. Oro strong. Actually, mwtwi gap up tongma jaga tas tana di. Gap up tongma jaga tas tana di trade. Gap up kwrwi jaga se thanai tabuk gap up kwrwi jaga. Eyo 12 o. 12 o tamo wngkha 5 minute candle o 9:30 hai tongkha. 9:35 hingke je jaga rejection bisi oro khe yang sakang thik rejection bisi phai oro tola trade ang nao sob somoi no. Oro short se khainai ang, short khai oro tongnai. Oro bo wngkha 3.45 tongkha difference. 3.45, 2000 omo divided by 2000 divided by 3.45, so 579 hwnkhe 500 nadi oro quantity, 500 quantity nakha khe ang oro target price to oro tona muchungo do, abono tonwi aswk tongmano ang aphuru doubt wngnai, hwnkhe ang oro bono ang target price rwnai, target price oro set khainani. Stop loss kamo khe tei kisa, o 4 o tongkha. 1000 divided by 4 divide khaidi. O difference no. O difference ta, o target nwng entry theke oro bwswk tongna muchungmani abo 4 wngkha. Hwnkhe 500 quantity phai, 500 jaga nwng 400 nadi, 400. 400 nakha khe target price oro tongdi ta o jaga. Omtwi hai khe target price omtwi tongwi yang oro ko resistance, mane oro resistance wngmani yang support wngkha tok ta. Hwnkhe nakha hwnkhe bwswk phaikha 11.85, 11.85 mankha, imo 11.85, hwnkhe 400 quantity bai 11, 400 quantity bai 11.85 mankha, bwswk 4000 mankha o jaga, 4740, 4740 mankha ta o jaga, target price o phai, again sales wng thaka. Imo tei hai, trade khaio ta. Hwnkhe stock market o teibo analyze khaijak tong kwbangma. Mane stock bujo thang thangya potential hwnkhe Fibonacci sobse important. Fibonacci. Fibonacci important, Fibonacci no bui haino use khaiya. Mane market bo phuru thang thangya naina bagwi tao long time invest khaina sob somoi no monthly chart naidi. Tei trading khaina sob somoi daily 5 minute, haikhe 30 minute aswk. Kintu entry hwnkhe 5 minute ba 3 minute motwi nao ta, hwnkhe chart bo 5 minute o nai tongnai. Tao phone ko Reliance ni chwng Fibonacci nainai, bwswk thangman monthly candle no. Reliance tabuk aswk choli tongo, hwnkhe chwng tabuk nainai. O jaga chwng haikhe plot khaimano o jaga. Kuphurma karon tongo ang o default rijak bwla, ang kosom wngkha. O Fibonacci, naidi ko 0.786 sob somoi no strong. Kaisa mane tamo hwnai bo strong support khlai tong. Fibonacci suna nai khe je resistance jaga, je jaga onek monthly o je jaga wngjak o jaga nadi. Nai buphuru mani no mole May o wngna se. May o thangkha. Thangwi kakha. Tao koi din kisa market kwlai tongmani mo. Market kwlaima bo haino kwlaiya. Oro ang phunukgwi rwnai. Fibonacci oro theke draw khaidi. Tei oro draw khaidi. 0.86 o masa phirok kha market. Adi. Market ma phirok abo haino phirokya. O Fibonacci je wngwi tongo, omo bo haino wngya, omo haino mili tongya. Stock market wngkha kaisa omo universe ni kaisa psychology. Universe ni je psychology, je borok ni joto psychology mili se kaisa omo tei khe chart form wngo. Thikno operator tongo, operator bo haino khaimaya borok bo yang retail trader kwbangma. Thikno operator ni bo influence tongo, haiphano retail trader bo tongo, borok bo aswk khaimaya, ambai universe ni psychology no kaisa oro haino wngya mo. 0.786 ma milis tongo, hwnkhe tao weak tongo, oro green candle wngwi tei market kana tongphiro teisa. Tabuk omo haikhe chikon phiyokha, omo weekly thangkha. Weekly thangwi market tei bwswk fall wngwi bakha. Omo market kana chance tongkho. Agini yang week chikon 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 wngwi teisa kana chance tongphiro. Oro strong resistance tongo, support o kam khainai bwla. Kana chance tongphiro mo, kas kapphiyonai, mote hai mote. Aswkno hinkhe khlaidi, swrwngdi, kaisa strategy use khaidi, kaisa strategy baino trading khaidi, haikhe option hedging phano khaidi, ang je sama hai. Aswkno hambai belai kheno.